Ostatnie moje książki to książki o nadziei i w związku z tym powstał kubek Nadzieja. Kubek świeczka, czyli najpierw wypalasz świeczkę, w której jest wosk sojowy, uwaga, o zapachu zielonej herbaty, a potem po wypaleniu możesz mieć kubek, który będzie ci przypominał, że nadzieja to zaufanie, że miłość jest możliwa, że dobre życie jest możliwe. I tak naprawdę wszystkie te książki są o godności. O tym, żebyśmy mogli mieć takie zaufanie, że godność jest w nas wpisana i że bez względu na to, z jakiego piekła wychodzimy, to zawsze jest nadzieja i że my możemy sięgać po tę nadzieję i pić herbatę lub kawę, potem z kubka, który będzie wam o tym przypominał.